Ilocano Love Drama Stories. Apay adi ka doon ipapangin mo di pagbalutan. Nakasalita yung karinti abogado amang ipagnay ti panakawayawayak. Anya ka din dayto ang nagturturungan ti biyag mo, Ulysses. Dakas timpo nga ti panakapanoynoy mo. Saan aray ti kayat ko amang nagkada kayo, mama? Ado ti pakakumikuman ni papang mo iji opisina. Urasan anan saya tirik-tirik na. Nagtrabaho. Sa kastoyan ipasuhal ngal kamanan iti gulo. Malaksid ti panakabalod mo. Ang mga ma-expel ka pa iti universidad apakat atanam. Anya? Saan naman Ano ti pagadalan nito syudad na mabalin ko apang ituluyan iti panagadal ko? Di mo tumatla mayulo ti panagadal mo. Manon tinrugim akurso ati mo na itultuloy. Mama, ti panakawayawayak. Madama pailangas asikasuan ti abogado ti pamilya tayo ti panakawayawayam. Diyak kaya't gagpaot ti panakabalod ko. Kumabayin pa yan numamon na ito nagitag kakapintas at chicks ako mamakaman kanya. Gapoy ti kinatar ko. Mabit lang ha. Umuawag ti sekretarya ni papang mo. Bekas to'y matantanakan. Hello? Anya? Nadalo po. Intarayo ito ospital ti asawak? Naatake? Saan? Saan na mabalin ang matay ti asawak? Apay, Saan? Ang sakit kayo mo tan. Ano yung kinapasama ka ni Papa? Ulysses, masapula mapana kadago si hospital. Naatake ka nun ni papang mo. Anya? Ay, Diyos ko. Saan niyo ko mga ipalubos sa mapuka? Uning Diyos dado. Saan ko ma? Diyos ko. Nakasangpot ka matgayaman manipod iti universidad. Apa si katinangilo ka titirida? Makumikom dagiti katulong aglutluto, Daddy. Sa naira na arim mo arak, itay matuktok ti ridaw. Nasapa ka man na si Mang Pat. Kalpasan na nalpas tinaudi a klasik. Nagdardaras ako na nagawid, Daddy. Ado nga mintiaramidot ng assignment ko. Payasan kayo nagkuyog ka ni Mami? Ay, tiyak ka mo. Noan niya nga oras man na sumangpot de jay. Daddy? Ata ka di problema? Ako, problema dagiti negosyo tayo. Kasla mapangkrap mo ten, iya. Narabyang kalangarudan na si Mang Pat. Pagsangpot ang pailit a ginumiti arak. Saan nakabibiyangan, Romualdo? Maluksawak iti panakaabak ko iti kasino. Isardeng mo nga minan dayta panagmadmad yung kataka panagkaskasinam. Saan nakamapawilan iti kayat kong aramidan, Romualdo? Sanak ni ikisan. Si kapailat ng nga ti boses na. Gapo iti panagsugsugal mo. Maluglugin dagiti negosyo. Anya? Kat? Anya tar aramidam? Ipanagbisyok lati dildilawam? Kat tisika? Ipanagbabaeng? Awan sa bali ang babae ti biyak ko, Jonah. Siksika lang. Ibagakin ka. Nagtultuloy ti panakalugi ti negosyo tayo. Ang mga nagpanglaw tayo. Kat sumardeng pa ni Catherine iti panaggatal na. Papaya na ka rin kabaylaan. Tandaan itingan terapi. San ka kumangagpuy-puy at iya? Pudno ka di tinanggag ko. Amabalin nga agsardengak ton iti panagadal ko, Daddy. Agbalin tayon to na nakurapay. Saan kumaday tati mang riribok iti panonot mo? Ipasnag mo ti agatal. Uray anya ti mapaspasamak. Diyak ipalubos ng agsardeng kang agadal, iya. Agi, Daddy. Nalala. Sige, ingka maturugan. Uri da kayo mata, Daddy. In kayo mata na ginana. Madlaw ko nga. Adong tikim mutungan nyo. Agparikot kayo sa una, ikadagitin negosyo tayo. Saan nakapagkatanakan? Siya ti makam mo, iti pagbiag tayo, Catherine.
Diosdado, apay pinanawan na kami matan, kini Ulysses. Ang mamakasapulan ka, kat mabuta nga kadya kabalan nga iturong. Ang mga nanya di pagtutungpalan ti biyag na. Nakaruwar ka gaya man iti pagbalutan. Kaya bugado latan tinakakamoy iti panakawayam-wayam. Kamu iti napasamak kini papang mo. Sana po nura ito eh. Papa, pakawanan na ko ma. Amo kasi tinakaigapuan ko na nakaatake yo. Nambayagan nga ta sakit na iti puso. Nagato pa iti presyon tinaran. Aging nga iti saan na nakabailan ti bagina. Tayo tinapasamakan ko, ana. Kasanong pengarudan ti biyag ta ita mama. Ita tanatayan ni papa. Ay na, nagsingputan ni Diosdado. Isupay tinasapa nga inala ni Apo Diyos, anak ko. Diyak manan magawidan ti panag-arubas na kitilot tatay. Nagtunggong asawa ni Diosdado. Saan kunto malipatan? Inyaw na kiti kinakurapay, tatang. Ay, gusto na anak ko. Anyang araw, nakakandang ka na dito laangan probinsya ng agnaid kayo. Tapno makaililiwag ang tatang. Ni Ulysses pa'y timay sa agapuna. No, napanunot ko nga naan kami langan dito lugar tayo. Marang mailiklik kadagiti parkada na. Namunat ang expeliti pagadalan tayo sa syudad. Ay na, nakalungat nga minan ti Apo ka. Nagsingpatan kayo mat adadakil. Gaputag may isang anak ni tatang. Napanoy nung yan. Aging gay ti dakas tinasumok na kat saan min ana iturumpay. Dayta, tinagbalik amit siya tibiyag ti asawa man. Pangasiyo, liklikan tayo kumapagsaritaan ti maipanggap ka ni Diosdado. Malading itanaklang na malaglik ko ti asawa. Gusto na anak ko. Ay, sunat. Sa bagay, anya ko manghamin ti serbi na ito'y pinatakdar yu adakil abalayaw. No saan yu apang naadan. Kasanaon tinapati yu abalayaw yung jay sudan. Kaya nagiti negosyo yaw. Kinasarita kinakaitalkan dagiti negosyo ni Diosdado. Isupay lang ti makamo kan mga iwan iti balay mi tatang. Panggap ko ti mangbangon iti bukod ko ang negosyo diti probinsya. Anya ti kunayo mama. Sana ka naroon ti biyag ni ti probinsya. Bambantay kan kataltalunan natin makita ti aglawlaw. Marwam kanto. Namimbaga na dito'y tangatnat. Tapno mailiklik kay ti barkada. Mama, Makaanay ko man apagnakmam ti panakatay ni papang mo. Kayat mo ka di, asyak mo ti sumaron no amapukaw mo. but ngendak samat. Mayro magtumat na siguro. Barang adan tumabarkadak. Kan, adumat siguro tinapinta sa pagpasyaran dito eh. Anak ko, saan ka kumamakibarkada iti mangisungsungkan ka iti bisyo mo? Di pa din makapasikor no agpupukaklatan ni Tibalay. Namuna, kawan samat napipinta sa babae di probinsya. Inlakom nagiti negosyong adim mo impakpakaam mo kanyak. Di ka na nasayanganan. Kano pa nga dabibiyang mo kadagiti negosyo tayo? Awan sa bali na patiging ka. No saan adagiti bisyom. Kaya't mo sa agsinong batta manan. Daddy, Mami, saan kayo kumangat subang? Saan ka makibibiyang Catherine? Bayan na kami lang kini Dadem.
Nga, mami. Catherine, siyak ti makamo kini mamim. Tuna, napilitan na ka ng sakripisyo kadagiti daduma ang negosyo tayo. Tapnosan tayo ngagtindagan na kurapay. Nasaysay at may sala nga negosyo, ti pa may sak. Kasi tingkarikin ka, iha. Saan ka sumardeng agadal? Agyam anak, daddy. Patpat kang kaunay. Saan kong ipalubos ang mapadasam ti agrigat? Hikat ni mami. Saan nyo ka di patpatgan? Uri kas dyan ni mami patpatgag. No pa yun, iso ti umingar no dilawag na gitibisyon na. Aglalo iti panagsugal na. Jakla ko makayat ang makitam dagitang aramidan tinam. Mabuti nga ka mang dilaw ken ko na, daddy. Da kayong tupay. Sana kayo ngay kankano. Siyak tukit din. Amangan no, bugkawan dakpay. San namat nga ta marami deta? Tawari kas dyan ni mamim. Patbatgan na kalawanay. Isabay anak lata na makisarita kin ko na. Dayawag unay ti kinaanos yu ken ko na, daddy. Saan nyo pulos at tinutupan ni mami? Nasaya at nga rod no kas na, attorney. No makasarita yun na imbag, ibagayon to kanyag. Ag kinaawatan kami lakit ni iti presyo. Gatangag. Okay. Sige, attorney. Edna, anak ka. Rumarak pi itatang. Aday pagpakita da kanyak analawa alote. Mabalin a pagpatakdaran iti apartment. Iso ka di dahil kinasasaaw iti silpon ba? Wan tatang. Ni attorney agkawili day chay. Edna, napasin na ayak man anak kalagipan kininanag pa. Pimusay adi naman laang na imatangan ti panaglupos ti biyag tayo. Talaga na pintas to'y napilit kalugan. Orala sumyag. Nalamuyot ti taray na. Talagang ipatpatignak unay ni mama. Pulos asa anak ang mapagkadkada. Ayan. Awan mas apapanak ha. Awan pa yun nakurso na daak apakibarkada. Nagjay mat agtutubo ka aruba mi. Langan natin badoy. Napadong parak sa matan. Miss. Nadunor ka kani. Itaray ka nito ospital. Pintasan. Awanan niya man na. Sana ka na nakigtutak lang. Inton maminsan. Tantanangam nga mintiag maneho. Ha? Agya manak tapi napiyam-tiyawis ko ngagmerienda at tinatyo restaurant. Uray, mabitalaan. Uray santa pa'y unay nga gamam mo. Simuro takin ka. Ngamin, kasda na sing patmatilangam. Anya? Apay ang nagkatawa ka. At apay na yun natibagakin ka, Ulysses. Kasla na singput ka. Ngam, tsaka mo. Kasla, at tsak maawatan iti kinatao. Managpaliw ka gayam. Iti ugalit ti makapulapol mo. Darasudusak nagmaneho. Sanak matkit diyan na padungparan. Nagikisak laeng gapo iti kigdut ko. Kabarbaro nga mintilugan mo. Langam tibak nang. Nabit kami pa si mangpet ka ni mamali ti probinsya. Ito syudad, ti nakayanakan kan ti makalat. Edna,
Ag nervyos kami pa yan, Ulysses. Di pa ikat si Kangay gastusan ni Edna. Kat nabiit kayo pa dito yung probensya. Pag nervyos kayo man nga tan, lolo. Ano ti kwarta ni mama, ana ba ti di papa? Hanya man nanti kaya ta sa wanday tanga ibagbagam Ulysses. Kunak manunalpasan ang nagsarita ta. Apok, agnak nakam ka kuman. Saan mo nga ikan ti pagsakitan tinakam ni nanang mo? Di na kumamatan pagkonsumisyonan, anak. Barang may sarkanto matlay ta universidad. Aday baga ka na kayo, mami. Damok pala ang nakita ni Catherine. Mariknak nga agayata kon kankwana. Kunaklakit din no awan na pintas di probinsya. Anya di ko nam to ni. No kaano lang in lako king kadaya negosyo. Sa ilako madlang. Ha. Kinasaritan na ka ni Atty. Agkawili. Anya. Ada interesado ang gatang itidaya negosyo. Ne. Apa ya siya ti ipasagom? Kadwang ka lang. Ngamda kayo madlang tagtulag. Sige, sige. Ibagam to kanya kung kaano nga gikita tayo. Bye. Asino dayjay, Romualdo? Ito ni. Tigayim ko anang ilakwa kiti negosyo. Ilako na kanumat lang. Anya nga minti amo dayjay attorney ti ang negosyo. Tuna. Mang tagibasit ka manadago sa nitipada matao. Kahit nga tanito ni ti kumanar siya dagos. Kahit aramatan na lang ti panunod na. Nay, itay paila ang asang kasirig mo talangam ni Tasarmeng Ulysses. Ay na, gwapo ka na po ka og. Amoy mo't gayam timang patirayok ha, lolo. Hanggang talaga ang gwapo ak malay. Ay, gwapo ka. Naalam ti pamagi ni Didus na daw. Sa kaing ingas mo mat ni mamang mau. Uy, gwapo ko magayam ni mama no lalaki. Sika talaga. Mapagkatawan akbay. Apo ka. Ay, wan gayam. Papanam ka de, kat malumay. Ayun kayam. Ag alas 5. Amang ano saan ko na makamakampan ni Catherine. Sige, lolo. Ay, nagdardarasan api manaw. Ulysses! Agtanang kakumay ti panagmanehom. Ay, di na kon intal talagpay. Ay na, talagang sakit day at tinamaan di apo ka. Ay, ala, ay barang day ta, ti pagbalbaliwan na, lumaaram na day di abalasa. Talaga mas trip ko na iti restaurant. Ngat na iti ground floor na iti hotel. Rurahin dak nga tanda to ni. May bayagak na traffic sa dandaninak na padungparan na diyang agdotobo. Kaslag dardras. Ngam nadlaw ko daras sutos ngagmaniho. Romualdo? Ano nangawag kanya kat kasla malasin ko. Ni Edna. Kalpasan ti 20 atawan. Nagkita tamanan, Romualdo. Ba nagasang ko anam naman. Nabayagan nga wanda magkuking kahit na. Panagkita kiti lang pinaglupos na kati panawan. Saan ta kuman ang nagipan tinapalabas? Itayang pangagururay kini attorney. Sa dinong nga tatiayan ni Tony. Wino imuno na agpay nga tadim tayong. Ni attorney, iso data sumungadan. Ada kadwa na. Ha? Iso nga tatimbaga ni attorney. Haglago. Ni Tony? Mabit lang. Anya ti kahit asawan da ito, Edna. Jack maawatan ti kayat mo asawan, Romualdo. Amamom ka di ti kadwa ni attorney? Mga
magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung nagtupay ka, langam-langan, talaga aluko-luko ka, Ulysses. Saan ka kadiya makonsensya? Sikat tiga po anatay ni papang mo. Oh. Agbababawi ka na iti kinalokok, Catherine. Kanay na bagbagan anak ni mamang agbalbaliw ako. Sayang ti kinabak nang yo, no saan ka mag-amakaadal. Tapay ko maasayang. Ulysses, oray ka sana ti kinabak nang yo, no saan ka makapagturpos iti panagadal mo. Di, sayang laang ti kinabak nang yo. Tamabusbus iti awan ka SS kan na. Ha? Matlaw manakam ka. Masirib ka siguro niya. Napas nagkaklaang iti panagadal ko. Nang runatan na logi dagiti daduma ang negosyo ni Daddy. Nakapsukmat namin ti birok ti negosyo sa iti probinsya. Mas dawag ni mama. Tapos kinayat nang agnaid kami dito eh. Amom, ado nga minti pa kaisungsungam abisyo ijay syudad. Catherine. Agyaman na ka. Tawari, luko ak. Kayat mo ti makigayam kanya. Nakigtot ka asyak tinangilukat iti daw, Catherine. Apay anasip ngatan ka asimbangpat. Kuha nga min, Mami. Naladaw a pinagawid na kami ti professor ni iti maudi a subject ko. Sigurad yung laang agsasao ka itagpaiso, Catherine. Owen, Mami! Ang mga nasa bali ti panunito ni Mami, numaamuan na ipagkita akin ni Ulysses. Katday jemat arumwal no. Awagak itay. Saan nakasungsungbatan? Sige, Mami, ha. Sumrag ako niti silid ko. Adupay nga min ti aramidek. Panawan kayo pa, Mami. Nasa paman asimangpat ni Mami ita. Tiyak ni namnama. Akal pasante do puno atawan. Agkita kami pailang kini Romualdo. Namin pinsanan alinipat ko din ang palapas. Kat saan ton ang maulit pa eh. Tinaglapas anang ipupusak ka dagiti luwag. Gapoy ti panakairuruman ti panagayat ko kini Romualdo. Ngam, tijak ni namnama. May sa kadagiti negosyo na tigatangan. Agri-gri kat kaya man ni Romualdo. Narabian ka nagawid, Romualdo. Sa di na tinapanam. At do ti pakakumikuma ki opisina. Sa inawis nak ni Tony akadwa na makisarita iti gumata ang iti ginatang na negosyo. May samot day tamaan. Di na matlagay matangka ng tag negosyo. At nga may nabay ensel ti negosyo na. Apay, kas lalugan when no dagati inlakong kankwana ang negosyo? Saan kumaday dati problema? Kasano nga lumaaman ni Jonah ang nagkita kami kinid na. Kati supay ti kumatang iti negosyo ngayon lakok kinid Tony. Pasensya kayong tatang narabyanak ang simbangpat. Nagrabi kayo ka din kini Ulysses? Ay, sakla ang tinangrabe anak ko. Sinukon ka nun na Ulysses, tinamamo na abalas ang inyi pagadalan na. Kalpasan na, nagpaspasyan na di parke sa inawis na anangan iti restaurant.
Ayan ni Ulysses, tatang. Ay, jak amo no nakatulog ka. Nagdirit sumot ang iti kwarto na. Ada naging baganti panagnaid mi dito probinsya. Naliklikan na dagiti barkada na anang isungsungkan ko na iti bisyo. Naimbag na agpaisaw ang maisingad kini katayred Ngam iti may barkada man lang. Sapay mabayag man ang ti panagrugi dagiti klase. Ay, kasi kagay anak ka. Nang rabi ka kaday. Awan tatan, nalpasan. Nangan kami kini attorney ti restaurant. Angam, kasla makakapkapi Sige tatan, mapanak man pa'y bitag sukat ti silet ko. Oh, ako na kung nakaturog ka, anak ko. Pero mo ka pa'y langit ti silet mo. Siririing ang pala nga mga arapaat kan ni Catherine, mama. Nakapimpintas, ka na nasingpat. Gaputan na singpat. Agayat ka matan kan kwa na? Nasarakak sa ti babaya mang parukma kanyak. Makapay, katawa mo't na itang ibagbag ang Ulysses. Gapukan ni Catherine. Agbalbaliw ako na, mama. Ken gapu iti pupusay din ni papa. Sakyak yung bason. Talagang agbalbaliw ako. Agyaman ako na, anak ko. Day ta tinabayagan akal kali kagumag. Ano day di Catherine di makapagbalbaliw kan ka. Awan pari ko titi day ta, anak ko. Maring mawis ko to dito. Ito no, makapag-amamu kayo, mama. Sige man nga rot, iho. Ngam, sigurado kamom ti agpili. Amang ano, day tati saan mo apakaturungan. Amang ano da kayo ti sana makaturog, mama. Grabe, agkap-kape kayo. Apaya simrek kayo dito kwartok, daddy. Ada ka di bagayo kanya? Naglaw ko, anak kasilaw pa ilang. Agpuyat ka manan. Sigod lang arudan na nakudtong ka. Ni daddy mo, kababagi ka talaga ti kinarapis ko. Alright, na napintasak, man. Aglalo no adan mang papapintas kin ka, iha. Ni daddy mo, ang awandak pa'y. Ado ti gagayam ko alalaki, daddy. Ngam, sana nga agpapaaram. Ngamin, kaya't ko nga ipasnak ti panagadal ko. Nasayat no kasta. Dahil ti kalikagumak. Ti makaturpos ka, iha. Amoyo, daddy. Manipod ubinga. Nadlaw ko nga. Ado ti panawen nyo kanya, ngam ni mami. Hala. Ilipas mo daytan. Tamaturog kanto ni iha. Oray ka sa noti pa ng iliw-liwag ko. Kalpasan ti 20 atawan. Nakabakbak na nga need na. Manipod idinagsin na kami. Kalpasan anit na tingkasar ko. Awanan pulos damag ko kingkwana. Anyang ata no awagak. Wen awagak man kiti. Barang makontak ko kansong batan na diawag ko. Adita. Agre-ring ti cellphone na. Hello? Edna. Mabalin ka kadi akasarita. Ure apagbit lang. Awanan ti ron nga pagsaritaan taramaldo. Amang ano agselos ni Chona namaman na. Narigatan, no? Iso pagapaan nyo manan. Ure dito cellphone latan ti pagsaritaan ta.
No may panggapit di negosyo maginatang nito ni Ken ka sa inlako na kanya. Ang mga napampanunod ang magibalbalit sa akin. Diyak ugali tayo tarong Waldo. Kalpasan ti 20 at taon asaan ta nagkita. Baknang kan, Idna. Mabainag sa. Apay nga wisin na kijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamang mo. Kanayon nga rin nga istoryahan kay kinkwana. Awan pagtanagam ka ni mama. Ngam, Masingpat. amangan no niya ti panunutin na maipapan ka data. Napudno akmat. Ha? Anya ti kunam? Ang nervyos akmatan. Dakas ka din, no? Agayatakin ka. Kagura na ka din. Awisan nak nagpasyar ijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamam. Sa kasta ti bagbagam kanyak. Saan ka nga yung amo, kaya layat ko? Kayat ko lang, nagkita kayo. Ang pagtawan ti ado anak ako may kumaki ti negosyo. Nakaawit ka na sapa. Adamo gayam sa nga ilim anapintas abanasang Ulysses. Iso ni Catherine, mama. Catherine, ni mama. Kumusta kayo? Pakaragsak ti panakamamukan ka, Catherine. Haha. Apa naikulan kayo, mama? Ala, mabain ako. Ming anak matan ti mama ni Ulysses. Mama? Ako sige, ituloy lang tagsarsarita, ha? Tulungak ni tata nga agluto iti pangrabyan tayo. Ay, nay. Apay pinanawam da Ulysses ken Catherine iji salas anak ka. Jack mawatan ti marikrik iti pan nakakita kin ni Catherine, tatang. Kaasta unay ti panagtipayok. Anya? Agyaman akin ka, Catherine, ha? Nagaragarsakak ita arabi, kapukin ka. Ulysses, anya ti kahit mo asawan. Ang mga sa bali man ti panunutan. Naragsakak, tapi nadayawam ti awis ko, ang makapasyar ka iti balay. Anya ti makunam ka ni mama? Nasingpot ni mamang mo. Sana kas ka ni mami. Kahit ko asawan, nadungo siguro ni mamang mo niya. Talaga? Ora ang damasol ko, sa anak nga ungungtan. Bagbagaan na klaim. Ulysses, amangan no, kaya't mo pa'y ti dumano ni Jay Balay. Tapno, maamam mo matagiti tatakil ko. O sige, kahit kung matamam-amo na kiti dadakil mo. Nasaysaya at payapasyaran ka iti balayo. Tapno may panagnag ko ti kinapudnukin ka. Ha? Sige. Dum sa agta nga Ruden. Tapno saan ka unay amarabyan iti panagawid mo. Nagrabi ika na simangpot, Catherine. Mabitla. Sino tayo to'y alalaki? Mami, ni Ulysses. Kumusta kayo? Nakayo gayam ti mami ni Catherine. Intulnog ko, kalpasan ti parang ipasyar ko iti balay. Anya ti ko na? Anya aga po nga ipasyal mo ni Catherine iti balayo? Kaayat-ayat mo ka di ti balasan ko? Mami! Saan nakalakdan nga agsao? Kinapudno na agayatak iti anak yo. Isa kayat kayo matamaam mo, tapno may pakadak ka na kayo. Agad-adal pa lang ni Catherine. Saan mo asingaan? No awan tinasaya at amaaramid mo iti biyag mo. Saan mo nga iramraman? Eh, Agawid kan! Diya kung kayat amaulit da ito'y si kaalalaki. No siya sino man tinaganakan ka. sige. Sa anak nga roden nga bayan. Agyaman ak lang.
Apay mo takas dyan yung pakita yung ni Ulysses. Kababain pa yan kin ko, ana. Apay, asino tayo at tao? Tawa si Mang Bay dito'y balay, mami. Saan ko kaya ti panang sungsungbat mo kanya, Catherine? Saan mo nga ungta ni Catherine? Kasaritam ko malata na nasaya ti anak mo. Agpapaarim kay din iti tayo lalaki? At dayta, nagsangsangitan ni Catherine na simura kiti kwarto na. Diyaka mo kang Carmualdo. Ang panunuyam kay din. Babae ti anak ta. Basol mo no dakas ti pagtungpalan na. Siririin kay talaga yan, mama. Apay nga uray dak pala. Naibayag ka nang itulod kini Catherine iti balay da. Wano, nagsarsarita kayo pailaan. Binastos nak ti ina ni Catherine, mama. Imbag ta nakatagpalak. Dak tinatapan. Ngam, sa anak amalabdan ti ina na, ang mga harami ti anak na. Ay ayatek oray ni Catherine. Tinasayaat. Saan ta na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Nala, intakat maturugan kat ni rabiin anak ko. Mabayin ako na ikin ka, Ulysses. Pasensya ka lang kuman ka ni mami. Naungat gayam ni mami. Ngam, sa anak amalabdan iti panagayat ko ken ka. Ngam, amangan mo saan da ka napadapawan iti balay. Oray ni Daddy. Numabalin. Sa anak pa'y kano amag-ayan-ayan. Sana dahi ti makatubang. Kaya't kang agbalin nga inspirasyon ko. Tapno maipasnik ko ti panagadal ko. Ulysses. Saan ko maadang iti dadakkel mo ti makalapit ken ka tapno ayaten na. Numabalin laang. Agpagayam ta kumalaang. Saan ka matapawilan nga garam kanyak? O manugot hak nga agpagayam tapay lang. Tinapatag kanyak. Makasarsarita ken maipaspasyar ka. Sapay ko man. Tasaan ta kapawilan ang makipagkita ken ka. Saan talakit di ama-amuhan? Anya? Agilimod ka dagiti tatakil ko. Nang runa ka ni mami. Ay ayaten ka unay, Catherine. Saan ani mamang mo ti makalapad? Tapno ituloy ko ti agayat ken ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Lolo, simbangpat ka din ni mama? Saan pa'y Mert Apaw? Nada ka din na patag na ibagam kay kwada. Ay naiguri ka man. Naragsak ka man adim dang apo ka. Kalkalpas ni ngamin ang nagsarita ka ni Catherine. Ay ka, agayan-ayat kayaw. Nagsayat ko man nagpaisulay ta, Lolo. Napagsaritaan may nga agpagayam kami palaing. Nga, saan nak matapawilan nga agrayo ken kwa na? Gusto na ita, Apaw. Agadal kayo pala. Saan pa'y analadaw ti ayat ka na kayo kini Catherine? Umda sa napakaragsakak ti pan nakakit-kita ka ni Catherine. Kaya, pasaray may paspasyar ko. Ay ne, dimtingan ni mamang mo. Ay, mabit lang apok tama pang kusabtan itiri daw. Nakaragragsak ni Ulysses ang nagistorya maipanggap kini Catherine. Talaga nga agayatan ti anak ko, tatang. Ay, well, anak ko. Baro nga minginan ti anak mo.
Abay, di mo nadlaw at nagkaroon tinagbalbaliwan ni Ulysses, ha? Banag apagyamanak unay kan kuana, tatang. Uy, gapo, kinikate rin na ito. Ti pagbutbut nga. Kasanon numapay, iti umuna nga ayat na. Ay na, tala nga agpaisa. Nagtulag da nga gadal na pailaan. Gayb, ay na, amagan. No, saan amaya ti ibunga ti panagayat ni Ulysses kinikate rin. Sapay la kumaa. Tasan ang mapasamak na itatatan. Ti aramidan ta anak ko. Bagbagaan ta ti anak mo. Dahito ilauna iti magusto akin ka, iha. Nalailo ka. Kasla di ubing ka pailan. Ngam, balasang akong, Daddy. Napintas a balasang to'y anak yo. Niyan tenda siya umupay ti bagbagim. Iso adyak mababalaw ni Ulysses no gayat unakin ka, iha. Ni Daddy mo't. Namamoy, Dad. Nagtulag kami ni Ulysses, maipapan iti day taabanag. Agpagayam kami pailaeng. Tapno may pasnek mi ti panagadal mi. Ngam, sansamot nga gadadal. Sumrugto ka no inton sumaruno apa naglukat ti semestre, Daddy. Atay padamag ko kada kayo. Kanayon ana nga to ti maalak kadagiti exams ko. Maragsa ka nagunay parakin ka. Katsapay la kuma. Tauray ni Mami. Maragsakan mo't para kanya, Daddy. Apay nga ka dito'y Romualdo. Wanda ka sa panggap ko na. Naipadamag kanyak ni Tony. Makabangbangon mo't langan tinegosyo. Aginatang na kanyak. Dahil ti pagyamanak iti day di Tiyostado. Nalaing nga agnegosyo. Gatim masinso ti panagbiag mo. Kaslada kahit mo asawan iti day ta. Nakabakbak ng kami iti. Ngayon may salang tinapati ang negosyo. Numabalin ko malang. Liklikam ti agpakita kanyak. Amang numaman ni Chona nagkita tamanan. Kat dakas ti gubwayan na iti panagden na yung agasawa. Isagana mo ti bagim para iti sumaruno a semestre, anak ko. Awan pagdanagan niyo tinay ta mama. Nakapagtulag kami ka ni Catherine. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Ulysses. Apay, mas naaw kayo? Di kayat ko asawan. Naibagakon ka ni Catherine. Nga iti universidad apagadalan na ti pangituluyak iti panagadal ko. Tapno kanayon kami ngagkita. Amang ano saan mo matamaipas na ti panagadal mo? Nagbalbaliw akon mama. Ipasnek kon ti agadal. Daadan ni Catherine nga inspirasyon ko. Anong kasano numaamuan ni mama na dayta? Saan ani mamang nga ti makalaped iti panagayan ayat minto ka ni Catherine. Ulysses, jak kayat ama iruruman ka. Gapulang iti panagayat mo kin ni Catherine. Saan to pasamak na ita mama? Jak ipalubos. Madanda na ka nakitiday nga ibagpagam, anak ko. Di ka nagdanag. Nagkariak ka na kayo ngagbalbaliw akon. Sa anak to nga agaramin itidakas. Anak man naganda ni nagsarat ti semestre. Anya pa ilang day tangar aramidem, Catherine. Ado nga minti kamakam ko. Ilipas ko dagito sakbay nga agbakasyon kami, Mami. Nga marabiin. Di mo lang may pabigatan. Sa bali man kit iti malagip ko. Agkit-kita kayo kadi pailang iti dayjay ay Ulysses. Anya nga tati bagak ka ni Mami. Oh, apay asaan ka ama kasungbat? Kuha, Mami. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Ado nga minti pa ka kumikumak. Nasaya at nung hasta. Kasaritak to ni Romualdo nga agbakasyon tayo ijay Boracay into nagsarat ti semestre.
Tapno awan ti guntawa yu kini Ulysses ang makapagsinara. Anya? Oh, saan mo ka di akayat ti makapasyari jay? Agpudno ka man kanya, Catherine. Mga no agayan ayat kayo matan kini Ulysses. Mami, awan ti pagdanagan nyo iti day taabanag. Napas na ka kiti panagadal ko. Nasaya at no kasta. Jak kayat amakiayan ayat ka. Istrikto ka launay iti anak ta, Jonah. Palasa nga ni Catherine, kitsan mo mapawilan, no adagayat, no agrayo ken kuha na. Agad-adal pa ilaan ni Catherine. Wen, gamsan mo kumatanglan ti waya-waya na. Saan nakasupyaten? Amangan no kayat mong agsubang tamanan. Siyak ti matumpal, Romualdo. Agbakasyon tayo jay Boracay iti do alawas, kabayatan ti semestral break. Nabayago na iti dua lawas. Jagpay agad mapanawan ti negosyo. Amangan no at damot ti di mo mapanawan. Kuy daw ka kanya, Romualdo. Saan ka kumangagpanunot iti sa bali? Kakaisunan na yan negosyo tayo. Numabaybayag pa'y amangan wagbanag tayton anak kakurkurapay, Jonah. Namatuloy ti panagbakasyon nyo di Boracay. Kahit nasa wen, do alawas sa saan tangag kita. Kasla santa mo tangag kita. Apagbiit lang ti dua lawas. Mabayag unay deta para kanya. Kailiw kan tunay. Kunak man no nakapagtulad tan may papanday ta abanag, Ulysses. Agadal ta kumapaylaan. Oray, ta may pasyar nakmatlat ta. Amo ka din ni Mamim, amasansan ti panagkuyog ta. Saan? Agungat lakit di numaamuan na kas pangarigan. Naingot unay kanyak ni Mami. Sa anak ka no nga agpaaram. Deta siguro ti gapuna ang mabayag ti bakasyon nyo. Kaya't ni Mamim ngaya dayo na kakanyak. Ay, tiyakla mo. Numatuloy nga agpaot kami iti dua alawas. Ngamin, kunan ni Daddy. Amangan numabaybayan na tinegosyo na. Gapo iti dahita, malidayan ka mata ni Ulysses. Tatang, denggan nyo man ti apo ko yo. Ay na talaga nga agayatsan. Ay na, saan mo ang mababalaw na Ulysses? Sa nag-sauce. Nagpintas kami ni Catherine sa nagsiksipay. At daatap ko, akayat ti Mami ni Catherine. Amaya dayo akin ko na. Saan pa lang amin aday tati ipamay sa anak ko? Agadal kayo pa lang. Dahil tama ti nagsaritaan mi ka ni Catherine. Wan agadal kayo pa lang amin. Di ka nagliday, apaw. Ay na, mabiit lang ang lumabas ti do alawas. Kanayon to, ngagkita kayo. Kadandanon tayo laang diti Boracay. Nagawid kit din ti bagbagam, Romualdo. Pumunak to nga gawid. Sana mabali na panawag ti negosyo. Anya ka mataya. Mami, husto daytan. Saan kayo nagsubang kini Daddy? Wow! Nagpintas na talaga dito yung pagpasyaran. Puraw ti kadaratan. Gundawayan tayo dito yung panagbagasyon tayo. Saan tayo nga mo, no kaano man na maulit tiyay tayo. Among matlagayam dayta. Hala. Mami, Daddy, intay kat digusan. Hay, mailiwak nga aglangoy iti baybay. Sige nga, Rod. Alaw mo na ka na tumapog, Catherine. Sige, Daddy, panawan kayo pa eh. Vibrate ti cellphone ko. Amangan nun ni Ulysses tumawawag. Inka rin na ngamin nga awagan at namakadanon kami dito eh. Kasan tayo yan? Agong at lakit din ni Mami numanggag na ti pa nagsarita may kini Ulysses iti cellphone. Kumusta?
Simbang pagkagayaman, manipod iti panagpasyaryo ni Boracay. Wan Ulysses, kung nagtupay ngamin kin ka, mabiit laang nga urayan ti dua alawas. Mailiwak ko na yan kan ka. Masansan lang aro din ti panagsarita ta iti cellphone. Nga mamom, edi dandani kami nagawid. Saan kan anasumbatan? Tama nga numatiliwan nak ni Mami. Kabutang mo sa ni Mami. Ah? Saan ko akabuteng? Ngamkit di, maamakak. Naungot nimin ni Mami. Owen kayam. Naka-enroll kan? Nalpasan. Kat naragsakak. Kaputak, kanayon tantong nagkita. Dardaras ang nagrabi ni Ulysses. Kalpasan ang nakapangan. Sobra ka na iti kwarto na. Ado ka nung amin ti ilipas ng assignment na, tatang. Tano, marigatan ka nung iti assignment na. Mapanagpatulong kini Catherine. Anya? Ang mga no, pambar na ba na dayta, tapno makasarita na ni Catherine. Kaslay kagkagara ng harod nga impangag kanyak, tatang. Ay, mas dawak ka ron, anak ko. Kanayon naman nga kikita ay di universidad. Talagan sa nga agayatan ti anak ko, tatang. Hanggang sapay la kuma, ta saan na amabaybay ang ti panagadal na. Ay, bay abaw na lang ka. Ay, wan gaya, malagip ko man. Di ba't saan akaya ti mami ni Catherine nga agaram na Ulysses? Day tangarod ka, ti parikot, tatang. Hanggang mawatak nutkit di ti ina ni Catherine. Naimbag ta simbangpet kan Romualdo. Awanan ka itibayin. Ululbudan nak. Nagsarak kayo ka di maning kini Edna. Jonah. Kitaang, kasta unay ti pan nakakigtot mo. Kunam nga taajak maamuan ani Edna tinanggatang iti may sa negosyo. Latingitag no saan ko na ibagaray ta abanag. Saan ko nga mo ani idna ti kimatang. Dato ni ka na ator ni agkawil iti nagsarita. Saan kan nga gulbot? Agsarsarak kayo kin Edna, saan ka di? Agkalma ka kumalaan. Anyang agkalma ti bagbagam, ha? Tinong panak. Agalwad day jay ababay ka niya. Daddy, anya ka di tinapasama ka da kayo ka ni Mami. Nang ko ti pa nagririyaw na. Hindi ka mo no kasanong ilawlawag ko king kada ito iya. Abay, Daddy. Kwa, Daddy. Napalan nga rin ni Mami. nagdagdara sa pimanaw. Diya ka mo na pagturungan na. Anya? Nung kuna na, amasabo lang kasarita na, need na. Anya mo ni Mami. Nakiktutak. Tananggag ko langan ti pa nagririyaw na. Iso nagdardara sa karimwar iti kwarto. Ala, agsubli ka niti kwartom. Ituloy mo ang aramidam. Dahito ka din ti balay ta Edna. Amang ano nayaw-awa na klaang. Nangal-alaan na nga tati kinabak nang natilo ka. Ngumuray asino ka pa eh. Diyak itulo nga agawon na ni Romualdo kanyak. Nabayag nga awan damag ko iti daytoy a babae. Nakabakbak ng mata. Jonah, Nakigtot ka, nakakita kanyak. Balbalaagan ka, Edna. Saan mo nga agawon ti asawak? anya ti kayat mo asawan? Di ka kanag. Tiyak agawan tinalpasan nga inagaw mo kanyak. Gaputa sa anan ang maulit pa'y tinapalabas. Saan ka agpanakal kanyak, Edna? Saan aga po ta si katinakagatang iti may saan negosyo mi? Saan nakagpampanakal, Jonah?
Anya ka diti problema mi ti dayta, ha? Mama, pasinod sa ngayon niyo. Apay akas ni sinong batyo. Sika. Da kayo? Agam amo kayo gayam ka ni Mama. Anya ti kaya tasawon da ito, Edna? Anak mo ni Ulysses? Juan, anak ko ni Ulysses. Apay ka di? Mama, iso ti mami ni Catherine. Ani? Hoy, ibagak kang kasi ka babae. Ibagam iti dayta nga anak mo. Nga adaywan na ti anak ko. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Agam amo kayo mo't gayam iti mami ni Catherine. Apay akas lang makagura unay kada kayo. Kasanong ilawlaw ako itakin ni Ulysses ti amin. Mama? Nay, nakariing kayo pa lang nga akin na. Nay, aglalo kay kayo Ulysses, mapuyatan ka. Kahit basa pa pa'y asumbrag kay ti Universidad inton bigat. Langag ko kami nga da kasinsin nung bat ni Mama Lolo. Ni madgayam ti Tationa, ti mami ni Catherine. Anya, Shona, kunham Ulysses. Ori da kayo, Lolo? Am-amoyo ti mami ni Catherine? Rabiin Ulysses, mapang ka maturugan. Alan, iho. Sige. Panawon kayon ka ni Lolo. Tatang, makigtot kayo lakit di ti dayti amaman nyo. Naamuan ni Chona asyak ti matang iti may sa negosyo dakin ni Romualdo. Kat, tsaka muna niya ti pampanunutan na. Anak ka. Da Romualdo kan Chona. Isuda kiti dadakkel ni Catherine. Naimbag ta si Riring kapailaang Romualdo. Masapul ngagsarita ta. No may panggap ay tinegosyo ang nagatang na. Awan pakibiyang akitideta. Desisyon ni Tony. Nakabakbak nangan ti Loka. Ang adapay may sa ajak pulos na gustuhan. Ni Edna ti ina ni Ulysses. Anya? Oh, kita, kung nagtupay amas daaw ka, Romualdo. Ay, masapul akasaritak anaimbag ni Catherine. Maipanggap iti daytoy ang panak. Anya ti pangpanggapam? Kaya't ko amamuan, nupod no asandan nga agkikita pa'y. Saan amabalin, amaadda-anda iti relasyon? Bay asumr ka iti Universidad, Catherine. Agsarita tapay anaimbag. Kaya't kung ibagam kanyak tipod no. Apay, mami. Anya ka di dayta? Agkikita kayo pa'y kini Ulysses. Saan ka agulbud kanyak? Aha? Apay, akas lang makapungpungtot ni mami. Oh, apay asaan ka makasungbat? Sumungbat ka! Shona, saan mo apagungtan ti anak ta? Iha? Sumarkan. Saan ka makibibiyang? Ngam, Daytoy ti bagak kang ka, Catherine. Adaywam dayjay alalaki. Saan ko akayat ng isa miram ti makiin-inaram kabayatan ti panaggadal mo? Madamdama pa iti first subject ko. Ngayon nasapak ngayon may dito pagadalan. Takailiw ka man na makita. Anya? Inal daw talang nga rodin nga agkita dito pagadanan. Ay ayatan ka nga minunay. Isa kanayon na mailiwakin ka. Nang rona na makikita tinasamit nga isam mo. Kasta gaya ma. O sige, sa anak lang nga rodin nga umis-isam. Kasla kanayon ka madlat nga umis-isam. Sika talaga. Nalaing ka amang buladas. Kunak man nunalpasan na nagsaritaan taday taabanag. Nga agadal tapay.
Lagi pa mo kumamat ti karim kanya. Asaan nakapawilan nga grayo ken ka? Amon, ada problema ka ni Mami. Dinamag naman kanya kitay. No agkit kita ta. Huwag gaya. Ate bagakan ka. Ah? Imay ni Mami iti pala iti rabi. Magam-amu na kayam ka ni Mama. Anya? Mas dawa ka di makita. Talagang saan naungat ni Mami. Diyak ngamin nawatan mo niya ti pagsinsin nubangan da ka ni Mama. Ulysses. Pasensya ka na. No, naibaga ka naungat ni Mami. Mawatan ka. Saan ka matakagura? Talaga naungat ni Mami. Di pa kakigtutak. Di imbagam. Ang nagsinlong batdakan ni Mamam. Diyak ka mo tiga po na. Diyak pa'y nakasarita ang naimbag ni Mama. Apay nga tangagpaiso. Kasla din sa lang nga nagkita da. Tayo dyan mat syudad tinagnadan mi. Ne, nasa pa si Barak iti universidad ni Yule. Maging kaita, ada ka pa'y lag dito yung palay anak ka. Madbadi ka dito bagay. Mariribo ka nak tatang. Nakaununag ti sinaay mo anak ko ah. Langam nga agpaiso ti mariribukan. Maipanggap ka de iti yaay di tsuna iti rabe eh. Amo yung awan panggap kong agipalas. Ipakariribokak. No kasano nga ilawlawag ko kini Ulysses, no kasano nga agam-amu kami kini Jonah. Panagkunak. Awan ti masapol nga ilimod mo kini Ulysses. Aglalot agar-aram ti anak mo kini Catherine nga anak gayam da rumwalo ken tsuna. Anya ti kayat yung asawan iti day tatatang. Ibagak kini Ulysses ti amin. Tapno oblagag nga agaram kini Catherine. Anak ka. Saan tatang? No nagsagaba ak idi ka po kini ayat. Diyak ipalubos ang mapasamak dayta iti anak ko. Saanan ang maulit tinapalabas tatang? Ngem, agad adal pa'y laeng ti anak mo. Amang ano niya ti mabalin nga ibunga na. Tatang. Sumraga ka no iti opisinak. Di kagdanag. Adan tugon taway akasaritak ni Ulysses maipapan iti dayta abanat. Naamwa ko no apay nakabakbak ng dayjay nga Edna. Nakiasawa gayam itibak nang. Ambisyosa talaga. 20 na taon tinapalabas. Saan mo kuman nalagi pan pahideta? Apay kumaadyak lagi pan. Saan nakalukon, Romualdo? Di mo ibaga at di mo amo anatayan ti asawa na. Ha? Saan ko nga mo deta? Kat itatam mo man. Maragsakan kan? Mabalin asilpuan tinapalabas yo? Nakat adu lang arodan ti problema. Dahita pa'y lang ti pakariribukam. Diyak kahit madadal ti panagdinata. Tama nga noan niya ti dakas nga ibunga dahita kani Catherine. Patbat kakunay ti anak ta. Kat! Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Romualdo? Saan ko apat-pat ganta anak ta? Jonah, si kamat gayam ti nga inik. Anya ti may paikukan ka? Napalalo nga taaragsak mo. Tanagatang mo daytoy ang negosyo mo. Napaglan ka nga ambisyosa. No makisubang ti panggap mo, awan ti panawan ko iti day tabanag. Hapay, saan ka pailangan nakalipat? Ambisyosa ka mata talaga. Nakiasawa ka iti baknang. Tapno mapadasam ti agbiag anabak nang. Uray din maknangag. Nakabadag pailang dagiti sakak iti dagatyo na. Inayat ko day di Diyos dado. Tanasingpat kan nariknak nga ay ayatan nak. Kat? Saan nak nga ayatan ni Romualdo?
Si kapay ilaang tay ayatan na. Pangaasin, siya kayat iskantalo. No saan mo akayat ti iskandalo? Ibagam iti anak mo nga adaywan na ni Catherine. Saan ko ama ipalubos ama adda-anda iti relasyon? Napanunod ko, ama sapul ama amom daytoy apanag, Ulysses. Anak, amo ka mariribukan ti panunot mo no apay nga imay ni Chona dito'y balay anak isubang. Huwag ngagpaiso, mama. Agam amo kay gayam. Wan iho. Uray ni Romualdo at tati ni Catherine. Agam amo kami. Gapot agayan ayat kami sakbay anagam amo kami iti dayti papang mo. Kanya. Ngam. Inagaw ni Chona kanyak. Kan iso ti kayat ti ina day di Romualdo ang makagasat na. No apay akayat ko ang amam daytoy. Tapno saan mo to ang mapatasan ti agsagaba. Anya ti kaya siya sa awan. Pawilan na kalimat nga agrayo kanit Catherine. Uy, Ulysses. Itaman pa yan nakalulimod ka. Apay, ada ka di problema, may di panagadal mo? May paparing timpod no ni mama. May panggap ka nagiti dadakkel ta ti pampanunutan. Ha? Anya dayta? Ala, ag nervyos akmatan. Sigud gaya mga agayan ayat da mama ken dadim. Ngam inagaw kano ni mamim. Ken day ti pagayatan day di lolam. Anya? Isumat lagaya makagurgura na ka. Ken, saan na akaya tamakisin nagadakken ka? Iso nga mo. Gapoy tinapalabas na iti dadakkel ta ti makalapwel. Iti ayan ayat ta. Awan basol tayo, Ulysses. Sana rumbang iramraman data. Kayat ka di asawan na ita. Nga aklo na mo ti panagayat ko ken ka. Ha? Ay, Ulysses. Di may bagak. Awan tagbalbaliw. Agayom talata. Di Ulysses tinakaamwa kiti daytoy, mami. Daddy. Daddy. Sigud kayo gayam nga agayan ayat iti mama ni Ulysses. Ngam, inagaw na kayo kanon ni mami. Anya ti kunam, Catherine? Ti awanan bain a babae. Pinagbalin na kid din adakas. Agalwad day jay a babae kanyak. Chona, agparbang ka. San mo kuman ariribukan din na? Agul ulimag kan jay tao. Anyang agul ulimag. Anya ti kaya tasawan day jay nga inaramid na Romualdo. Isupay ti sakit mo? Daddy, mami, saan kayo kumangagsubang? San kong isakit? Diyak la kahit na mariribog ti biyak tayo. Hoy, si Catherine. Mabit laang. Nagulbud kagayam. Agkit-kita kayo pa'y laang kini Ulysses anya. Aha? Nalipatak mo niya, Tyson. Ibagakin ka, Catherine. Di mo gamdan ti makirelasyon kini Ulysses. Tas sigurado ariribok ti mapasamak. San mo kumaasawan di kastay di anak mo? Daddy, saan niyo kumanasumbatan ni mami? Ang mga noad-ada saan kayo nga kinawatan? Nay, rabi unayan. Ada ka pala dito salas, apaw. Anya pala ang tiyan aramida. Naibagakon ka ni Catherine tinagbalina na palabas na iti dadakkel mi, lolo. Anya? Pampanunutan no asino ti adda kanunungan ni Catherine. Ket makaapekto na iti panagayat ko ken ko na. Ulysses, saan kumaaday ta? Ti iprioridad mo. Agadal ka ah. Ay ayatek unan ni Catherine, lolo. Iso ti nakapagbalbaliw kanyak. Maragsaka na kiti panagbalbaliw mo.
No idilig ko, hindi kasangsangpat mo dito yung probinsya. Sa anak-anak ni Barkada, Lolo. Nilayang Catherine tinagbali na gayam ko. Ni Mama, saan na kayat ti panagayat ko kan ni Catherine? Gapo, takayat na nga iprioridad mo ti panagadal mo. Sige, Lolo. Inak maturugan. Amang ano, aglaladutak to na sumurek iti pagadalan na mapuyatan na. Nasapak ngamin anak katurog. Sa bali tinagawatan niyo, risis iti imbagat kan kwa na. Baliwag to kasarita, tatang. Ti pakadanagak, no makaapekto da ito iti panagadal na, kat subyan na ti kinabarumbado na. Banag adyak kayat ang mapasamak, tatang. Agpada ta, anak ko, kat ti aramidan ta, saan ta aliwayan kuma abagbagaan. Agyaman ak unay, tatang. Kasapulak ti tulong yo. Saan ko apawilan iti panagayat na kini Catherine. Ngam ni Chona ti problemak. Hangam. Diyak ipalubos nga iroruman na ti anak ko. Edna, No enroruman dak iti. Diyak ipalubos ang mapadasan dayta ni Ulysses. Kat... Saan nalakit dimat nga itulok, tatang? Saan ko maarumbang nga imbaga kadagiti dadakkel ko tinaamuakin ka. Maipapan kadagiti dadakkel ta. Ni daddy ko malatan ti kinasarita. Naamon lang arudong ni mami nga kita tapay laang. Ken, liklikan nakto ka din. Diyak kabalan nga ramidin day tayo, Ulysses. Ngamin, napatag kamatin kanya. Agyaman na. Saan ato bang ti ayan ayat tayo ti panagadal ta? Ken, ilaban ta ti ayan ayat ta. Diyak kumapay kayat ti makyayan ayan. Ngam, diyak ko nung mailimot ti marikrik na ken ka. Urayam mo kasan mo manamong ni mami iti ayan ayat ta. Saan ko maamaulit ka data tinagtungpalan ti ayan ayat na dadim ken mama? Ulysses, Oh. Saan ka kumamasair ito na tayong bagag? saan? Kamamong, maim-imagine ko no kasano ti panagsagaba ni mamam iti. Banag akabutan ko unay. Saan pa ngay palubos? Wala, saan ko maanay ta ti panulutan ta? Rumbang anaragsak ta ikayan ayat ta. Nay, daitan ti anak mo, Edna. Kabisado ko ti ungor ti lugan na. Ay, apay nga tanarap yan. Kasado alas 7 ni tirabi. Matanagan Hello? at paitay no niya tinapasamak man. Mama! Amagan no nagkita damanan kini Catherine ah. Mabit lang! Mama, Ah, pasensya kayo no, narabyanak. Saan mi ngamin anapuutan ti oras ka ni Catherine? podno ti atap mi kini tatang. Ay na, ti amok itayan kat no na isungsong ka manan iti barkada. Inkarit kada kayo ngagbalbaliw ako ng mama. Nilaing Catherine ti pangipapayak iti panawan ko. Nang runakit agayan ayat kami. Aniya, Oh, tagtaktakter tayo malatan dito eh. Mapantay iti salas. Tadi tati pagsasaritaan tayo. Kastrak ni Ulysses iti kwarto na anak ko. Ay nay, ano ti aramidem dito salas katrabeeng. Ah, ano ti mapaspasabak mo? tata. Nakaragragsak ti anak ko nang ipadamag nga agayan ayat dan kini Catherine. Talaga nga yaetan ni Ulysses ni Catherine. Tsak malapdan alagi pan tinagtungpalan idi ti relasyon mi ken ni Romualdo. Anya ti kayat mo asawa na itinayta.
Kasta unay tigura ni Chona kanyak iti tatang. Dakkel lakit ti ariribok ti maparnoy na. No maamuan na ti relasyon dagiti anak mi. Dayta ti parikaw anak ka. Amang anuan niya ti aramiden ni Chona. Sana padpadasan ni Eraroman ti anak ko, tatang. Tadyak ipalubos ang mapasamak dayta. Ibagam kanyak ti pudno, Catherine. Anya ti nakaladawang asin mangpat. Imbagak mo titayan kada kayo, Mami. Inkaan ni Mami. Apay, anya man nung dayta problema yung ginaya. Saan ka makibiyang, Romualdo? Daklakit din nagbidot iti atap ko. Nakisinarak ka kiniliulisisan niya. Gaputa sandakmat nga inggaan. Ibagak kada kayong tipod na. When, nagkita kami kini Ulysses. Makita? Tanangam ko malang ti makisarita iti anak ta, Chona. Bye-bye anak laang, Romualdo. Natangkanan ti ulong, Catherine. Lading itek na supringan kayo, Mami. Maamuan yung tumatlangan. Iso na say-saya at numaamuan nyo ikan. Kaayan-ayat ko ni Ulysses. Anya? Ho, Pangasiyo. Saan nyo kumasupyatan ti relasyon mi? Doan yaman ti parikot yu iti mama ni Ulysses. Saan da kami ko mga iramraman, Mami? Bigbigat pa lang. Ngam kasla mariribukan ka unay. Umisim ka, tapnan ada pumintas ka. Ulysses. Saan ka kadian naragsak iti relasyon ta? Adadak ka na problema. Saan ako na nakapagulbot ka ni Mami? Amudan ka ni Daddy ngayon naklon ka. Maragsak ka na. Ta saan mo ngayon limad ka nagiti dadakkel mo nga gayan ayat ta? Ang ano niya problema ako na? Nakaungat ni Mami, tinamuan na. Mabuti nga kita mabalin nga aramiden na. Ano ti kayat mo asawen? Kasanon no pag sinaan na ta. Dahil sana mabalin. Saan tayo ipalubos? Ti pampanunutan. Amangan no, maka-apekto na ito iti panagadal ta. Ket, agbabawi kan anang atlon inti panagayat ko ken ka. Inkarikmat ka ka. Asaan alapod ti ayan-ayat tayo ti panagadal ta. Malaksid no ni mamim tiga po na amadadal ti masakbayan ta. Ulysses, Saan ko akabutan ni mamim? Di akon kayat asobliang ti kinalokok. Ngem nakasagana ak amang ilaban iti ayan-ayat ta. Uray anyat mapaspasamak. Ngam sumangpatlaag ni Catherine Inton man. Baliwak akasarita. Chona. Oh, apay nga da kapayla dito balay. Anya ti orasan? Inururay ka amakaring tapnagsarita tanim bag. San mo kuman nabiyangan di anak ta? Ited mo ti waya-waya na amang ngedang no anya ti kayat na mapasamak. Saan ko akayat ni Ulysses aparaken ko na? Nasingpat ni Ulysses. No adapay laguram kiniid na. Saan mo kumangiram-raman dagiti anak Siyak ti matungpal, Romualdo. No kunak apag sinag ida. Pag sinag ida. Ang mga dudagas ti bunga da ita, iti panagadal ni Catherine. Kahit mo ka di madadal di masakbayan na. Ubing pa'y ti anak mo. Masapul at ipanagadal na pailaang ti pamaysana. Amok asa na da ita ti panggap mo. Bay torturayan kay ti guram. Lipatam kumanti na. Romualdo! Agulimakan! Saan ako na mas daaw, no api anang sangaili ka man diti opisina. Ngam na mabalin ko ma, jaket ti masingata, ado ti pakakumikumat. Napanakal ka?
Edna? Hoy! Kunam no asino ka? Pangaasim, di ka kumaglaaw dito, ita nakababain ka dagiti empleyado. Asino ka nga men apag sa isayangak ti oras? Ngam ibagak kang ka, Edna. Ibagam iti anak mo. Nga adaywan nan ti anak ko. Dahito'y matisumbat ko kan Chona. Saanen ang maulit pa'y tinapalabas. No inurumandak idi iti day di mamang ni Romualdo. Jak ipalubos nga iruruman nyo mat ita ti anak ko. Anya? Sana kayat ni mami nga umay kay Jabalay. Aglalo ta. Adan relasyon ta. Kasarita ki mamin. Ha? Saan ka kung mga agbutang? Masapol nga ipanagdag ta akabaalan ta nga iropir ti ayan ayat ta. Nauray ubing tapay. Mabuti nga kiti mabaling nga aramidon ni mami. Amang ano dang ranak, kasta? Numadlaw ni mami nga agin inayat ta. Maawatan namat ka ta. Napadasan namat tinagayat. Saan mo nga am-am mo ni mami? Am-am mo kon. Pinakitaan na kiti saan anasaya. Ngam sa anak ang mabutang na orayan niya ti aramidin na. Naglaing kan? Saan ka di nga imbagak idikan kan, Ulysses? Jakon kayat ang makita ti panagrup-rupam? Awan ka sa panggap ko. Ay ayat ak unay ni Catherine. Pumanaw kan? Mami! Agulay magkalaang, Catherine. Awan amok agapuna tapno irurumanda. Agpapada tayo langit ikasasali ti biyan. Aha! Napanakal kan? Ulysses, agawit ka kuman. Saan? Karbangan ni mamim timang pawil kan ka. Ngam adamat kalintigak na agayat. Kat day tati ilaban ko. Uray anya tar aramidam. No kunak apag sinaan kayo. Iso ti matungpal. Banag asaan ko nga ipalubos. Iso nga tulnog ko ni Catherine tapno makasarita kayo. Makapungtutak launay kini Ulysses. Bastos. No saan pailang apimanaw. Ang mga nunatungpak ko man. Awan ti dakas nga imbaga kada kayo ni Ulysses, mami. Catherine! Isakit mo pa itay jay alalaki? Kan mo kuman nga ungtan, winungat wan iti boses ti anak mo. Anya ka dito ko nagkangkarumwalto. Saan ka makibibiyang? Saan nakapawilan ng agsaw? At nakarbangak, agpada ta anak-anak. Mami, agpapakaasyak kada kayo. Bye-bye anda kami lakuman kin Ulysses. Saan ang mabalin? Jak ipalubos nga agkatuluyan kayo iti daygay alalaki. Mami, apay ka di kasta kayo kanya. Manipo di ubingat. Awan ti marik na kapamatag kada kayo. Awan ka di karbangag nga agragsak, mami. Iho, saan ko marumbang asinong batam ni Chona? Nagpakumbaba ka kumalaangan. Nagasat ti mami ni Catherine, mama. Nuloko ako mapalang. Tinutupak ko, ma. Ulysses! Ay, Diyos ko, makapaddahnag mo't dayta nga ibagbagam. Pangaasim, dayta ko matisaan mo nga aramidan, anak ko. Ay ayat ak ulay ni Catherine, mama. Maawatak ti marikritnam. Saan ko maarumbang ngamin, anapan kay ti balay ta. Abom lang nga rodan akagura na ka ni Chona. Saan ko mamatakayat ni Catherine nga itulnog ko iti balayda? Ngam pinilit ko. Takayat ko lang makasarita na iti dadakkel na. Ubing ka pa'y anak ko. Kat saan arumbang aday ta ti ipamaysam. Agadal ka pa'y kuma, iho. Rabi, tumanabotob ka. Agasam, naituron na kasi nung bata ni Catherine. Kapu iti jay ay Ulysses. Saan mo kumapapasulan ni Ulysses? Agsasao lang ni Catherine itipod na. Kaya't mo, tapagpupungtutan ka ha, Romualdo?
No di mo amo ti makisarita iti natanang. Maturog ka langan. Gapu iti dayjay alalaki. Ad-addaan nariribok ti biyag tayo. Nanyakit di tinagaw-awidan da kini Edna dito'y probinsya. Tatang, nagkariing kayon? Di kay ka di makaturog akas kanyak. Edna, at dalaang adi ka makaturog no agkapi ka nakaw. Ang mga no makaala ka iti sakit iti panagpuypuyat mo. Mariribo ka na kunay para kiniyolisis, tatang. Nagtultuloy ter aramidan ni Chona kankwana. Ang mga nusublan na ti kinaloko na. Ay na, saan kumamag? Dahil ti pagdandanagak, tatang. Iso mariribo ka na kunay. Nagkarima ti anak mo ngagbalbaliwan. Ay bayam, ta kasaritak to ni Ulysses. Diyak ibagaan na kayong ipangag, tatang. Ngam na may panggap iti ayan ayat daki ni Catherine. Nakasagana da ito amang ilaban. Ay bayam, padasag laang mo't akasarita. O bingpay ni Ulysses, kahit saan kumapay ang agseryoso iti na itaabala. Kaririin ko pala, Lolo. Madamdama pa yung matlakit iti klasik, Ay, nasaya at no kasta apaw. Tapno makasarita ka pa'y laang. May papanitan niya. Kastoy na nagsasarita kami kinimamang mo iti rabe Ay na, madanagan iti mabaling nga ibunga. Ti ayan-ayat yo kini Catherine. Apay, pinagsasawan na ka kano ni Jonah. Dandan sana ka nakapagtagpal, Lolo. Ipagpagapok lang amin ka ni Catherine. Day tangaron ti pagdandanagan ni mamang mo. Ang mga no agsuble ti kinalukaw. Nagkariak ka ni Mama, Lolo. Kan gapo ka ni Catherine, ipaypaysok tag singsingpat. Ay na, ay maragsakan na ka makaamo iti na itaapukaw. Gamah, nga tano, panagadal mo pa ilaan ti ipamaysak. Anya ti kahit siya asawan? Apaw, obing kayo pa'y kini Catherine. Agadal kayo kumapay Intod makaturpaus, kan maisagana yon iti masakbayan niyaw. Iti awan to ti makalapad iti ayan-ayat niyaw. Pasensya ka lang kuman, Catherine. Sapay ko mata sa anak akagura iti panangsungbat ko kani mamin. Awan magtidakas kayong bagam. Sikala ko man ti mga awat kadakwada. Nasaysaya at kumano saan ka ang nagpilit ang makisarita kadag iti tatakil ko. Nariknamat nga tan ni mamin at talaga nga agin inayat ta. Ulysses, sapay la kumata maawatam to'y ibagakin ka. Anya nga tanong, agadal tapay laang. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sapay kumata di nakagura. Saan talaan nga pagimbagan ito Ngam, tapno makapagkapya ti pamilyata. Aglinipat tapay laang. Saan na ka din nga ay-ayatan? Ay ayatan ka, Ulysses. Amo ka masakitan ka. Agpadata ang masaktan. Ngam, masapul nga agsakripisyo tapay laang. Sana da ito ti umno a panawan para kadatatwa. Lalaki ak. Nunay matangam la kumano kasano ti kinaloko kini. Pangasim, Ulysses. Nagbidot ka. No sabali ti pampanunutan. Sa anak nga agiskandalo, gapoy ti dahi ti apangildeng mo. Sika ti nakapagbalbaliw kanya. Maladingitan na kiti dahi tang inkadang mo. Saan pa'y aday ti ka maudyanan para kadata? Uping tapay? Saan ka ko mga agliday? Agkita tamot lata?
Nagagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakagaya man, iho. Ay, Jack, napuutan ti sa sangpat mo, ah. Apa nakalidliday ka? Awan ni Catherine, mama. Ah? Napukaw ko ti ayatek, anak kay gapon ti panagbalbaliw ko. Anya ti kahit mo asawan? Nakiwin na swasan kanya. Anya? Yak naman, nakas niya ti pangagdeng na. Apay masapol na may ramaraman kami itinagbali na napalabas yo. Saan na kumamata konsensyaan, anak ko? Pakawanin dak nung nasair kayo, mama. Awan ba solyo? Ngam tiinan ni Catherine taglablabas. Saan ka kumanga agimula itigura? Nasaysayat siguro dahi di apangandeng ni Catherine. Tapnog papada tayong agulimag. Kasano ko mama kapagulima ka? Jak maklong na tiyan nagtungpalan ti ayan ayak mi. Anya ti kahit mo asawan. Anya ti pangpanggapam. Sige mama, sumbre ka kung iti silad ko. Ah, Kayat ko tag may mesa. Saan ba kumapay la singsingain? Nasaba ka si Manggod, Catherine. Saan kayo ka di nagkuyog kini Ulysses? Talaga akong sintidor ka, Romualdo. Anya ka di matyona. Agpungtot kaladagos. Kasana Jack makaungot. Anya nga min data ako ram. Saan kayo kuman ngagsupyat, Daddy? Mami? Nagsina kami ka ni Ulysses. Ha? Maragsakan kayo siguro itan, Mami. Siya ka mismo tinakisina ka ni Ulysses. Tapnag na kayon. Nasaya at no nakautob kamatlaan, Catherine. No, pay. Diyak ko makabailan, Mami. Damok tiya kayat. Ang kastoy mati mapasawan. Dumdumo kam dagiti librom ngem tumtum ram tilwam. Nasakit ka dimot lang tinakam mo. Agbabawi ka na kisina ken Ulysses, Catherine iha. Saan tayo kuman napagsalitaan day taba nagdati? Ang mga lumangag ni Mami. Nagaturogan na pinanawa kiti kwarto mi. Amo masyaklan ti makawat keng ka. Dumngaga kita nyaman ngay bagam. Ay, ayat ako na ni Ulysses. Tati. Masyanakin ka. Kasla makikita tinapalabas no kasano anag sagaba idi ni Edna. Daddy, nagsakripisyo ako. Oray amok ang masakitan ako. Dayawang ka iti pangadeng mo. Kat babalawag launay ni Mamim. Managim bubukot. Nay, rinabi imat nga agpuyat ka anak ka. Ang mga numakaala ka iti sakit mo no kastalaang. Masyanak unay iti anak ko, tatang. Nariknak no kasano ti kinaliday na. Apagbitla ang ti relasyon na kini Catherine anak ka. Uray ni Catherine. Masyanak kan ko na, tatang. Dayawag ti kinatangkan tinakam na anang isakripisyo itirik na na. Agdo madala unay kinitso na ama nagkimpupukot. Masaludsod ka man anak ka. Laglagi mong kadipay na ang tinapalabas. Linipat kon anamin pinsan tinapalabas, tatang. Ngam ti pakariripo kak. Noon niya tidtakas nga ibunga na ni Ulysses. Maamakak mo kasking ka anak ko. Kasano no sumyan na ti kinaluko na. Dahil talaunay ti pagbutbut nga tatang.
Diyak kaya't amad at tail ti masakpayan ti anak ko. Day tagayam ti pakapuy-puyatan nyo ka ni mama, lolo. Patpatgek unay ni mama. Saan ko nga ipaayan iti pagsakitan tinakam na? Ay na, nabang-aran na ka nakanggag si day tanging bagam apo ko. Agyaman kami king ka. Natalain. Malidaya na kiti nagtungpalan ka ayan ayat mi ka ni Catherine. Kitanya ti planom itaapok. Tapno sa anak nga adda masaktan. Liklikak langan, lolo. Kabaulam nga aramidan day ta. Ni Catherine tinanggad day. No idaldal ko ti bagay. Amangan udakdak ka lariribok ti mapasamak. Kat sa anak to na makapagtapal. Apo, Ala, saan kayo nga lolo? Saan kayo nga ipaayan ka ni mamay ti pagsakitan tinakam nyo? agyaman na ka po. Saan pa yan nalanaw na itaabanag king ka? Entun makatulpos, ken may saganap ti masakbayam, di makirelasyon ka. Dahil tamo timbaga ni Catherine kanyak. Idin kading nangagsina kami. Jakon namnamayan ngagsindob yan kami pa. Laglagi pum daytoy apaw. Nuda kayo tinaikari iti tungkal maysa. Uray anya ti mapaspasabak. Agsabat tulata tidalan yaw. Ado tayong mimirienda dito kantina. Ni Catherine day chay. Liklikak. Sana kon ngagmirienda pa. Nakita na kon. Kampay di. Diyak nakita. Ladingit at Catherine. Tangayin kadang mga sinatan. Liklikan kalangan. At dalay nga masaksaktan na makikita ka. Madamdama pa iti sumaron na klase. Agbasa ak pa lang iti libro. Tapno sa anak ang masikuran. Malagip ko lakit nga ron. Idiag nanaad kami palang ka ni Mama di Manila. Napatpatag ti barakana kanya. Gapo iti kinalukok. Napay na di papa. Ulysses, Ni Catherine. pangasip. Di na ko maliklikan. Agsangsangit ka. Malunag matantirik na. Amo ka kaya't nakaliklikan. Nadlaw ko day-day tayo dyan kantin. Kagurat ka di. Saan ka agagura? Nga masapo laliklikan ka. Tapno na anay malipatan ka. No di na kun kaya tagayam. Awan mabalin ko, Ulysses. Sige. Panawan ka nga ron. Ay na, nakaragragsa ka kiti day tana ang makada kayo tatang. Talaga nasingpatan ti anak ko. Ngam, nasakit pa lang tinakam na. Makailiwliwag tumat lang. Sa inkarina, di nan sublianan nagiti bisyo na. Ay, wala nga yan. Apay anarabyan ka asimbang part anak ka. Ay, pasensya kayong tatang. Nagado ngamin nga inasikaso kay di opisina. Oh, kat ni Ulysses. Itaypay asimbang part. Nagdiretso iti kwarto na. At siguro tiyan aramidan na. Ay, di bale. Rumwarto siguro entun mangrabi itayon ah. Nala, magrabi itay nga rodan tatangkat ni. Mabisina kon. Tinasayaat, siya kon ti mangayab kini Ulysses iti silid na. Ay, wala anak ka. Ta, ibaon kuman ni Berta. Akatulong tayo. Narabayang ka man na simbang pet.
Saan ka kadipay lang nga nagnakam? Saan na nagas idi? Ti kinasaliwan-wan ti biyak tayo. Saan nakman asar-sar muna na rabrabe Romualdo? Awan gayam, ni Catherine. Ada ni di kwarto na. Ang mga numakumiko mga gar-aramid iti assignment na. Ang mga nugkit-kita da lang kini Ulysses. Saan na maliklikan ti panagkita daw tamay-may siya nga universidad ti pagad-adalan da. Nga masandan nga kuy-kuyog pa tanagsinadan. Nasapa si Mang pati anak mo. Nasayaan, no kasta. Mariknak nga dapay laguram iti barukong mo. San ka kadi ang makonsensya, amang ipaidam iti pagragsakan ti bukod mong anak. Romualdo? Anya ka di day tangay bagbagam? Panawag ka malangan? Paglablabas kan, Jonah. Naglaw ko nakasilaw pa lang ti kwartom. Simri kaklatan, tandaliwaya mo intrang ka. Daddy, nakariing kayo pa'y lagayam. Rimwara kiti nadlaw ko, adimtang ni mamim. Oh, iha. Daddy. Nagsasangit ka maroon? Nasumpot lang. Dagiti matak, Daddy. Makatulturo kat namin. Saan ka kuman kagulbod? Sumagmamanon nga aldaw, apalpaliwan ka. Kanayon ka analiday. Daddy, ang gandang ko ti makisinakan ni Ulysses. Ngam, masaktan akmat kayang. Nang runa, takayat na ko naliklikan. Anya? Saan ko gaya magkabalan, Daddy? Ay, tagunay ni Ulysses. Ngam sana rumbengag sa gaba ka. Sige, Daddy. Iturog ko na angin. Catherine! Rumor ka kuman, mabigat tayon. Maladaw kay ti klase. Tamo pa'y analata ka nagring. Kanapay at inaksungsung batan. Sangga man nakatrang Catherine daw. Ay, maturog pa'y lang ti. Ha! Catherine! Catherine, anya tinapasamak mo na. Ha! Nga ito ti gurigor na. Masapol ang maipan ni ospital. Kasano adi ag sakit ni Catherine? Kanayon nga agpuyat. Nung apay abaybay ang ti anak ta. Sanak apabasulin tarumbeng asika ti pangibagaak iti dayta. Pagkribengam nga ina, ti mga iwan iti anak ta. Ngam saan? Sa palitar aramidam, ngam santar ngagsinungpat. At data iti ospital. Sir, madam, Sika. Anyat ka, Adam. Napakumbaba makisarsarita ni Ulysses. Di mo ko mapakita ni ti sana nasayat. kumusta ni Catherine? Bimabanti ko rigor na. Nakaturog pa lang. Kasano alam mo, ana ospital ti anak mi. Namuak ka lagi ti katulong niyo. Nagtetext pa lang kanya kiti Rabi. Ngamjak na ba sa alagos na naiturog ko? Agyaman na kiti pa ng sarungkar mo kanyak ti hospital. Napatagak pa'y lagayam kan ka, Ulysses. Ay ayatin ka unay, Catherine. Agyaman na. Kanya kalit tinapasamak ka. Apayab din ay bayamat ng tibagin. Gapo iti kanayo na panagpuypuyat ko. I mean, nasakitan na. Iti panagliklik mo kanya. Pakawanan lang ko, ma. Sigurado ka
iti planaw. Maubro ka sa nutigura ni Chonaking ka. Bimak nangak. Ngam sa anak ang nagpalangkwat tatang. Jack pulos pinanggap ti agipalas. Ambaw ka nasinaw ti panagpuspusaw anak ka. Kabaulat kagpakumbaba iti imatang daki ni Romualdo. Nupay sa anak kon apa iruruman tatang. Ngam aramidak na gitoy. Para kada Ulysses kan Catherine. Anya ti kaandam diti balay. Saan ka kumangat panunod iti dagas? Imayak ditoy. Gapu kada Ulysses kan Catherine. Anya? San ka kumangag iskandalo, Jonah? Denggam no anya ti baganid na. Saan ko apanggap ngay palagip tinapalabas? Bimak na nga. Ngam sa anak ang nagpalangkwad. Ad dapay adyak panggap ti agipanas. Kat, anya ti maipanggap ka na Catherine ken Ulysses. Sapay la kuma. Tasaanan ang maulit pa'y tinapalabas. Kayat ko asawan, Chona. Saan tayo kung mga agbalin ang ulpit kadagiti anak tayo? Ipaay tayo kumatiguntawa nga agragsak ta. Nasaya ti panggap nid na, Jonah. Panawanin aluktam ti panunot mo. Imay nid na ditoy, tapno magikapya. Gapo iti panagbuting ko nga agkawam ni Romualdo kanya. Inramraman ko ni Ulysses. Ngam ti anak ta ti adda nagsagaba. Awan panggap ko ang magriribok iti biyakyo. Awan ti sapalya na patag kanya. No saan at ipagimbagan ni Ulysses. Kan ti pagragsakan ta kini Catherine. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.